Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj moim Państwa gościem jest Mieczysław Grzegorz Gołuński, burmistrz mijającej kadencji i burmistrz nowej kadencji. Witam bardzo serdecznie Państwa. Na samym początku gratuluję. Wynik 52,98 głosów oddanych jest bardzo dobrym wynikiem. Myślę, że tak, że po raz pierwszy Kartuzy właściwie wygrały w pierwszej turze. Tak? Po raz pierwszy społeczeństwo zadecydowało, że tylko była jedna tura, więc to ogromny sukces. Myślę, że również dla mnie, jako dla gospodarza, który jest oceniany za 4 lata, które minęły, ale również i dobry mandat na przyszłość. Przewidywał Pan, że w ogóle realna jest pierwsza tura? To znaczy, tak w duchu myślałem, że jest to możliwe do zrealizowania, bo tak jak ostatnio było 9 na skąd kandydatów, na pewno było to nierealne. Przy 3 kandydatach jest to możliwe, jeżeli społeczeństwo pójdzie w dużej ilości do urn wyborczych. A ilość była znacznie większa jak w ubiegłych wyborach. To spowodowało to, że ilość osób była większa i to zadecydowało na pewno o tym, że było to realne w pierwszej turze. Podsumowałby Pan jakoś ten okres kampanii wyborczej, okres wyborczy, bo był gorący. Tak, no ja jak zawsze nigdy nie krytykuję i nie używam żadnych słów negacji wobec moich kandydatów i tak również prowadziłem całą kampanię wyborczą Komitetu Wyborczego Zrzeszeni dla Kaszub. Natomiast no, rzeczywiście z drugiej strony pewnie były takie również podejścia różne. Do dzisiaj jeszcze chodzą różnego rodzaju ulotki, o których na pewno będziemy jeszcze mówić, czy będę podawał informacje. Poczta również się w to zaangażowała, więc na pewno nie była to czysta kampania wyborcza, no ale taka już jest prawo, że ci, którzy starają się o to, żeby zaistnieć, wyciągają wszystko, co tylko jest możliwe, nie patrząc i nie przebierając czasami w środkach i w słowach. No właśnie, mówi Pan o ulotkach, a można coś więcej? Tak, poszły ulotki, takie paszkwile, które miały wyjść w dzień wyborczy, w piątek. Zostały one dzięki czujności Komitetu Wyborczego zatrzymane. W tej chwili były roznoszone już po domach indywidualnie, natomiast sprawa jest w prokuraturze rozwojowa, więc nie chciałbym tutaj mówić za wiele, bo odpowiednie służby się tym muszą zająć. Niestety jest to zawsze nieprzyjemne, kiedy przychodzi kampania wyborcza. No, chwytają się niektórzy takich sytuacji bardzo brzydkich, więc już się do tego przyzwyczaiłem, bo co kampania wyborcza to zawsze coś pokazywano. Nawet 8 lat temu pokazano mnie z przepastką na oczach, a do tej pory nie doczekałem się przeproszenia. W Radzie Miejskiej też już poznaliśmy wyniki. Mamy 5 radnych z Pana komitetu, 6 z Heczy, 5 z PiS-u, 5 z Porozumienia. Bardzo wiele nowych twarzy. Tak, no, dosyć dużo nowych twarzy i myślę, że to może i dobrze, chociaż za mało może powiem nowych twarzy. Natomiast no, ta metoda przeliczania D'Hondta no, nie jest do końca taka bardzo uczciwa, bo w przypadku na przykład ilości głosów, które pozyskał Komitet Wyborczy Zrzeszeni dla Kaszub, powinniśmy mieć największą ilość osób w Radzie, a jednak mamy tylko i wyłącznie 5, więc jest to też metoda, która nie do końca jest uczciwa. Głosowania jednomandatowe i wybory jednomandatowe są na pewno bardziej uczciwe, bo wygrywa ten, który naprawdę uzyskuje największą ilość głosów. Jednak w tej kadencji, w porównaniu do poprzedniej, będzie Pan miał więcej radnych do wspólnej takiej rozmowy na temat Pana pomysłów, bo 5 z Pana komitetu. Tak, na pewno w ubiegłej kadencji nie miałem nikogo ze swojego komitetu, a myślę, że postawiliśmy to miasto i naszą gminę zupełnie na wysokim szczeblu i naprawdę dobrego rozwoju. Więc mam nadzieję, że przy pomocy również i moich członków z komitetu, którzy weszli, na pewno uda się to zrealizować. Ja mam nadzieję, że ta rada i ci radni, którzy startowali do wyborów, nie poszli tylko ze względów politycznych, jak tu komuś trochę dołożyć, powiedzmy sobie w cudzysłowie, ale mam nadzieję, że będą myśleli o dobru mieszkańców, bo myślę, że pod takim kątem poszli do wyborów i na to liczę, że bez względu na to, jaka jest opcja polityczna, należy patrzeć na dobro mieszkańców tego miasta i tej gminy. W tej kadencji też będzie Pan miał w Radzie 2 Pana kontrkandydatów, bo dostał się zarówno Pan Mariusz Tedek, jak i Pan Tomasz Belgał. Ta chęć współpracy będzie z tymi Panami? To znaczy myślę, że na pewno patrząc na to, że również pan Treder pogratulował mi już wyborów, pan drugi kontrkandydat, pan Belgał, nie zrobił tego, a jeżeli podziękował swoim wyborcom, to też właściwie mówił o mnie, a nie o sobie. Więc myślę, że ja jestem chętny do współpracy ze wszystkimi. Natomiast też trzeba powiedzieć, że jest pewna granica normalności i przyzwoitości. I też bym chciał, żeby szacunek dla każdej ze stron był równomierny,
a nie ewentualnie patrzenie, że jak tu komuś to czasami dopiec. Ta nowa kadencja, te najbliższe 5 lat, bo mamy rok dłużej, to będzie kadencja realizowania w ciągu dalszych tych pomysłów, które były w poprzedniej kadencji zamierzone? Znaczy na pewno tak, ponieważ to, co wielokrotnie nieraz powtarzały komitety wyborcze, czy kandydaci na radnych, czy na burmistrza, że nie mamy wizji rozwoju naszej gminy, jest to nieprawdą, ponieważ realizujemy wszystko, co jest zapisane w strategii. Strategia kończy się nam w 2020 roku. My już przystąpiliśmy do opracowania raportu i przygotowujemy się i w tej roku, w 2019, powstanie nowa strategia na kolejne 20 lat. Więc to, co realizujemy zgodnie z założeniami, które były wypracowane przez poprzednie rady i teraz ta rada tej kadencji wypracuje znowu kolejny etap 20 na 20 lat. Więc realizujemy te zadania, które są. Natomiast chcę powiedzieć, że wiele rzeczy jest kontynuowanych. Mamy rozpoczętą budowę kanalizacji w Łapalicach, przygotowany projekt już do przetargu przygotowujemy odnośnie kanalizacji całego rejonu, odnośnie aż od Borowa, Brodnicę Górną, Ręboszewo, Smentowo i Kosy. Jest przygotowana koncepcja, w przygotowaniu koncepcja, w jaki sposób kanalizacja by miała być rozwiązana na terenie sianowsko-mirachowskim, więc tych projektów jest bardzo dużo, natomiast bardzo dużo projektów jest w trakcie realizacji. To, co widzimy w mieście, rozkopy, które jeszcze trochę potrwają do przyszłego roku, to właśnie rozpoczęliśmy cykl czyszczenia kartuskich jezior. To właśnie pracujemy nad tym, żeby rozdzielić kanalizację sanitarną od kanalizacji ogólnospławnej, bo to powodowało to, że przy dużych ulewach była tak zwana przelew niekontrolowany do naszych jezior czy na nasze ulice. To w tej chwili właśnie się dzieje i po skończeniu tego będziemy mogli mówić z czystym sumieniem, że już nic nie wpływa do naszych jezior kartuskich, żadne zanieczyszczenia, czyli dopiero możemy mówić, że zaczynaliśmy czyszczenie kartuskich jezior. Natomiast mamy złożony projekt i to duży projekt, przeszedł pierwszą weryfikację, już dotyczący głównie czyszczenia, czyli wyciągania osadów z Kartuskiego Jeziora Karczemnego. Więc to wszystko się dzieje. Tworzymy ścieżki rowerowe, które są w realizacji, one jeszcze nie są zakończone. Są projekty przygotowane na kolejne etapy promenady nad Jeziorem Karczemnym. Udało nam się domówić z właścicielami, wykupić ziemię, na której dzisiaj będziemy mieli możliwość budować. Praktycznie projekty jeszcze w tym roku będą gotowe, więc mam nadzieję, że w przyszłym roku latem zakończymy cykl budowy ścieżek rowerowych nad jeziorami kartuskimi. Oczywiście będziemy je ulepszać, bo jest wiele propozycji, żeby je w inny sposób jeszcze połączyć, ale dzisiaj już w Kartuzach można jeździć rowerem bardzo bezpiecznie. W tej chwili zauważamy to w szczególny sposób przy naszych szkołach kartuskich. Kiedyś rowerów było tylko kilka. Dzisiaj dostawiają dyrektorzy szkół co chwilę kolejne stojaki na rowery, ponieważ dzieci jeżdżą dzisiaj rowerami, bo jest to bezpiecznie. I mam nadzieję, że właśnie ten wizerunek naszego miasta bardzo intensywnie się zmienił. Jedna inwestycja też mnie ciekawi, bo tuż przed ogłoszeniem ciszy wyborczej pan członek zarządu, pan Ryszard Świrski, opublikował na Facebooku, że temat obwodnicy to jeszcze nie jest temat zamknięty. Dodatkowo mamy radną w sejmiku teraz gminy Kartuzy. Temat obwodnicy może teraz ruszyć do przodu, do drugiego etapu? Znaczy on zawsze był na topie, powiedzmy sobie. Dzisiaj była to zagwozdka tylko i wyłącznie w kampanii wyborczej. Bo to łatwo mówić, prawda, że się nic nie robi, że się nic nie dzieje. Jest to nieprawdą. Naprawdę każda rozmowa, to o czym również potwierdził pan marszałek Świrski, każda rozmowa jest w tym kierunku i była. Natomiast my tak czy tak wyprzedziliśmy inne gminy czy inne zadania, które miały być realizowane przez Zarząd Dróg Wojewódzkich, czyli przez pana marszałka. Weszliśmy jako pierwsza inwestycja z tego pierwszego rozdania środków unijnych. Więc to był też dla nas sukces, bo to właśnie w tej kadencji, która się w tej chwili kończy, zrobiliśmy pierwszy etap, prawda? Natomiast czekaliśmy na rozpoczęcie tego etapu ponad 8 lat. Więc to był sukces, więc zobaczcie państwo, w jaki sposób to się właśnie realizowało. Dzisiaj ten następny etap, to o czym wielokrotnie mówimy, natomiast no, niestety nakręcana machina zawsze mówi o tym, co najlepiej jak gdyby się sprzedaje, że nie robimy. Następny etap jest również, który będzie, to trzeba sobie zaznaczyć, jedną rzecz bardzo istotną, że będzie to budował tak czy tak Urząd Marszałkowski, czyli marszałek, nie gmina.
My jako gmina jesteśmy tym organem, która prosi, która nalega, która szuka rozwiązań, która czasami gdzieś chce dołożyć do tego, żeby to się rozpoczęło. Natomiast ma być on realizowany na zasadzie zaprojektuj i wybuduj. Tak jak ulica Marcina między Łapalicami a Prokowem. Czyli wykonawca, który wygra, musi sobie zaprojektować i wybudować ją. Czyli będzie wiedział, jakie musi materiały użyć i na ile pieniędzy go będzie jak gdyby z tajem przetargu stać. Więc to jest ta zasada. Natomiast podkreślam jeszcze raz, jestem bardzo za budową kolejnego etapu obwodnicy i mam nadzieję, że w tej kadencji nowej uda nam się zrealizować kolejny etap. O to będziemy bardzo zabiegać. Cieszę się również z tego, że i pan marszałek Struk, i pan Ryszard Ćwilski, i pan Byczkowski, którzy startowali do Sejmiku jako zarząd, są dzisiaj również radnymi Sejmiku i mam nadzieję, że właśnie będzie to świadczyło o tej kontynuacji tego zadania. Ciekawi mnie też, bo przeglądając wyniki w poszczególnych obwodach, no, najmniej głosów zdobył Pan w obrębie Miachowo, Staniszewo, Sianowo. Tam mieszkańcy nie zaufali Panu. Będą inwestycje większe, będą jakieś wzmożone działania w tym obszarze? Znaczy myślę, że nie tyle, że nie zaufali, bo lokalny patriotyzm zawsze ma to do siebie, że jeżeli startuje mieszkaniec z tego rejonu, to zawsze uzyska większą ilość głosów. Natomiast na 20 komisji, jakie były, tak, to w 3 komisjach przegrałem tylko i wyłącznie w 2, 3 właściwie, no niespełna w 3 z panem Tomaszem, a w 2 tylko i wyłącznie w miejscu zamieszkania pana Tredera. W związku z tym w pozostałych było to moje zwycięstwo. To pokazuje na to, że są to drobne elementy, tak? Natomiast na pewno nie zmieni to mojego stosunku i podejścia do tych miejscowości czy do tych mieszkańców, bo wszystkich traktuję tak samo i bardzo szanuję współpracę z mieszkańcami i zawsze ten kontakt mój jest i był dobry i mam nadzieję, że taki zostanie. Zawsze patrzę na dobro mieszkańców, więc nie zmniejszy to w żaden sposób mojego spojrzenia, żeby czegoś tam nie zrobić. Wręcz przeciwnie, myślę, że powinienem spojrzeć na to z punktu widzenia takiego, żeby zapracować na to i pokazać, że jednak wybór był taki, który dokonano słuszny i przekonać do siebie tych mieszkańców. Czego życzyć Panu i Radzie na nową kadencję? Chciałbym, żeby Rada się poukładała, żeby się ułożyła, nie żeby szukano ciągle zaczepek i szukano dziury w całym, bo tego nie ma. Ja naprawdę pracuję bardzo uczciwie i solidnie na to, co wykonujemy, więc wielokrotnie nieraz powtarzanie jakichś takich rzeczy, że się coś nie dzieje, że coś nie robi, jest troszeczkę takie bolesne. Natomiast chciałbym bardzo, żeby Rada wsłuchiwała się również w to, często o czym mówimy. Bo wielokrotnie informujemy o różnych sytuacjach, o różnych podejściach, o różnych zadaniach, które będziemy realizować, natomiast potem gdzieś zapominają o tym i czasami mówią, że no nie wiedzą o tym, co się dzieje. Nie, my o wszystkim mówimy, my niczego nie chowamy pod dywan, wręcz przeciwnie, nagłaśniamy każdą rzecz, bo cieszymy się z każdej inwestycji, którą realizujemy, więc mam nadzieję, że właśnie tutaj Rada powinna przyjąć też zasadę, że nam się udaje, bo jesteśmy w czołówce województwa w realizacji zadań inwestycyjnych nie tylko z ostatniego rozdania środków unijnych, ale też i z jakością wykonania tych prac. Praktycznie Urząd Marszałkowski pokazuje zawsze Kartuzy jako wzór tych, którzy rzeczywiście podjęli w pewnym momencie dobre ryzyko i te środki, i te pieniądze, które otrzymaliśmy z Unii Europejskiej, są realizowane w sposób właściwy. Wielokrotnie nieraz mówienie, że coś jest za drogo. No niestety, dzisiaj jest koniunktura wykonawcy, nie inwestora. W związku z tym my musimy się do tego dostosować. Nie tylko w Polsce, ale w całej jak gdyby Europie pokazuje się to, że no niestety przetargi dzisiaj wychodzą niejednokrotnie wyżej, jak planujemy. No ale niestety nie ma firm, nie ma ludzi do pracy. To jest powodem tego. Ale trzeba sobie zawsze nad tym powiedzieć, czy zrobić tą inwestycję, czy oddać pieniądze do Unii. Więc myślę, że każdy dobry gospodarz powie, że trzeba wykorzystać na maksa wszystkie środki finansowe, które wpływają i są możliwe do uchwycenia. Chcę powiedzieć, że stworzyłem bardzo fajny zespół ludzi, którzy pracują, również włącznie z moimi zastępcami, którzy wykonują niesamowicie ogromną pracę po to, żeby właśnie ściągnąć środki finansowe do gminy Kartuzy. I z tego jestem dumny, że mam tak wspaniały zespół, wspaniałych pracowników urzędu, którzy naprawdę zapracowali
na to, że jesteśmy w czołówce województwa w realizacji tych zadań inwestycyjnych, ale też i jesteśmy dobrze postrzegani i myślę, że również to jest mój sukces, jest właśnie wypracowany przez nich i za to im bardzo dziękuję. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę. Moim Państwa gościem był Pan Mieczysław Grzegorz Gołuński, burmistrz gminy Kretuzy. Dziękuję Panu, dziękuję Państwu.